Demain il fera jour, demain avec le soleil. Les hommes t'accablent, faisant ressurgir le poids du mal, face cachée dangereuse que tu te dois d'anéantir pour pallier la brisure des vases. Convoque en toi ton Dieu, car il est l'invité du monde. Porteur de fruits, aux postures gracieuses ou insolentes, quand ton corps se courbe et se plie, l'âme se soulève. Quand il danse et se dresse, fière et éternelle, elle se réveille. On est la main fermée, on meurt la main ouverte. La naissance et la mort, deux dates dont on ne sait rien. Entre les deux, la magnificence, la vie. Mon bien-aimé, offrande de lumière à la semence féconde, Élie demeure en mon sein, car je suis ta résidence de lumière. Gloire visible, ultime récompense, monde de lumière, qu'il est bon t'imaginer, te penser, y habiter. Sérénité ultime, altruisme réel, paradis. Il y eut un soir, il y eut un matin. Dans l'illumination intégrale, lumière est une dans une... Qui est l'homme qui désire la vie, aime tous ses jours pour voir le bien, garde ta langue du mal et tes lèvres de la tromperie. Éloigne-toi du mal, fais le bien, cherche la paix et poursuis-la. Qui illumine les voyageurs le soir. De l'intelligence, la clé de Salomon permet de briser tous les obstacles. רישו של המים ברק השמיים תפילת האדם החול והים רישוש של המים ברק השמיים תפילת האדם אלי שלא ייגמר לעולם החול והים רישו של המים ברק השמיים תפילת האדם החול והים רישו של המים ברק השמיים תפילת Adam. Mon Dieu, que ne finissent jamais le sable et la mer, le murmure de l'eau, l'éclair dans le ciel, la prière de l'homme. כל שנבקש לו יהי
Si vous connaissez, allez-y avec moi. Comme chez les Bakesh, comme chez les Bakesh, בכל עלות אני שומע כל שופר וכל תופים כל שנבקש לו יהים לו תשמע בתוך כל אלה גם תפילת השב מפי כל שנבקש לו יהים לו יהים לו יהים כל שנבקש לו יהים לו יהים לו יהים לו יהים כל שנבקש לו יהים. Il y a encore une voile blanche à l'horizon face aux lourds nuages noirs. Que tout ce que nous demandons se réalise. Et si le soir, au travers des fenêtres, la lumière des bougies de la fête tremble, que tout ce que nous demandons se réalise. Que cela soit de grâce, que cela soit, que tout ce que nous demandons se réalise. Adon Olam, Hashem Alach, בטרם כל יציר נברא לנסה בחפצו כל אזי מלך שמה נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלא בטרם כל יציר נברא ונשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא ונשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא ונשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה maintenant אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא ונשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא ונשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד בתפארה והוא היה והוא עובד בתפארה. Seigneur de l'éternité qui régna avant que tout existant fût créé, à l'époque où tout fut créé selon son désir, alors roi fut son nom proclamé, et après que la totalité se sera accomplie,
Il sera seul à régner en étant respecté, et il fut, et il est, et il sera pour sa gloire, et il est un, et il n'y en a pas d'autre, pour être son modèle ou lui être associé, sans commencement, sans fin, et à lui la force et la principauté, et il est mon Dieu et mon Sauveur vivant, etc., etc. Je pleurerai le monde entier, je combattrai les souffrances, les désastres, les morts-nés. Je me lancerai dans l'étude des enseignements mystiques, la Kabbale et les concepts, philopsie, métaphysique. Puis je monterai l'échelle du fini vers le divin, vers la lumière, le secret du Aleph de l'alphabet. J'illuminerai de mes mains le beau savoir des grands sages, et puis je redescendrai pour ramasser le feuillage du présent éparpillé et des âmes désespérées. Je leur donnerai ma force, l'énergie du ciel, soleil. J'encastrerai les indices et leur poids aurait des ailes, parce qu'au plus bas de lui-même, l'homme habite un gros royaume. En connaissance des paroles, dès lors, il ne tient qu'à lui d'aller chercher la couronne et de taire enfin les corps.